I can take things off the grid. Ngesinye isikhathi ngiyakwazi ukususa izinto kokujwayelekile. Sometimes I'll take things beyond our expectations Ngesinye isikhathi izinto ngiyidlulisa kuloko esikulindele. and go off a little bit. Sithi ukuphuma kancane esiporini. Look, we need to get used as believers Sidinga ukuthi sijwayele njengamakholwa that we can increase the fire. ukuthi umlilo singawengeza. You must understand that some of us are, you remember that little stove which was a paraffin stove, which was called a primer stove? Kumele sikhumbule abanye bethu bafana ne-primer stove. So some of us, we need to be a little bit before something happens to us. Abanye bethu badinga ukuthi ukuhlokolozwa kancane ngaphambi kokuthi kube khona I can say okwenzekayo. that before there was a gas stove, Ngaphambi kokuthi kube khona isitofu segas. the LPG gas. Igas le So igas. do you know that the idea came from the prime, that Ngiyazi okay, umqondo wakhona wasuka that you lapha need, you kwi-prime need some pressure ukuthi for the udinga gas to ingcindezi protrude at the top. ukuthi ke igas iphakame So phezulu. as the primer stove was going, getting lower and lower in pressure, so was the amount of fire. I-primer stove uma iyehla ingcindezi uphakama umlilo. So there was no way you can finish cooking, Oh, bese kuyahluleka ukuthi whatever uqedele you are ukupheka. working at. Noma yini So it is the oyiphekayo. responsibility of our Tuesday meetings Ngakho kuwumsebenzi ke to start priming one another ukuthi so that the kuphampwane, fire can be kept burning. ukuze umlilo uzoqhubeka uvuthe. Look, Jesus said nothing is impossible with us. Uthi uJesu ayikho into engenzeke kithi. But you are saying no, only nothing is impossible with God, not with you. Kepha wena uthi uNkulunkulu kuphela okwenzeka konke kuye kodwa hayi wena. No, that's found in Matthew 17:20. But it says KuMathewu nothing shall be 17 impossible verse for you. 20 uthi akukho In fact, before we okungeke get to the kwenzeke word, one of the things that really moved me as I was checking, and I Singakafiki noticed that ezwini. Prophet Nomkos was highlighting on the Amplified, 1 Corinthians chapter 4, verse 20, in Ngiqaphelile her ukuthi Bible, and uProphet Nomkhosi ubecindezela laphana ku1 that Corinthians the kingdom of God is not in talk. ukuthi umbuso kaNkulunkulu awukho nje emagameni But power. ekukhulumeni kodwa usemandleni. So if you are saying you are in the kingdom, Ngakho uma uthi usembusweni but are not manifesting power, kepha ungawavezi amandla you should check yourself which kingdom you are in. kumele uyibheke ukuthi ukumuphi kahle kahle umbuso. Abanye sebayibandela nje. Others have become so cold. Sesibathe siyampompa hayi We are kuyala. trying to pump, Manje asazi noma le nothing's le happening. primer We seyinemboboni. don't know whether the hole is in the Siyampompa primer ngapha stove. igesi iphuma eceleni ayila kufanele We iqonde are khona. trying to pump, but the gas is being directed to other ways. Siyadakwa sonke usele We wena. are drunk, you stay We behind. manifest the power of God usele Siveza wena. amandla kaNkulunkulu, you are left behind. There's a story of Jesus which is found in Matthew 10. Don't read. I'm just Kunendaba sharing. kaJesu etholakala ngokaMateyu isehluko seshumi. Angesiyifunde. And when he was sending his disciples to go and preach. Uma ethumela abafundi bakhe ukuthi bayoshumayela. An interesting part in verses 11 to 15. Emangazayo ke indaba lapha kuverse 11 kuya ku15. And when you read verse 14 and 15, he leads them into understanding. He says, when you enter a house Kuverse 14 no 15 uthi abaqonda ukuthi uma ningena emzini and they othize don't welcome you. benganamukeli. Oh. When you enter the house, Uma ningena endlini they welcome you. Two different things. banamukele izinto And they ezimbili. welcome you. Uma He says, benamukela your peace uthi ke ingxenye yenu can come in and dwell at that oh house. ningangena nina nihlale He's kulowo not saying muzi. my peace. Akathi ukuthula kwami. He's saying your peace as a Uthi disciple. ukuthula kwenu njengabafundi. And he says, if they don't welcome the Uthi word, kodwa uma bengalamukeli you must take your peace anothatha ukuthula kwenu and go with it. niphume nako. But he says you must remember verse 15 Kepha uthi nikhumbule 16, kuverse 15 no to 16 shake the dust off your feet, ukuthi nisule iy'ntuli and it enyaweni shall be zenu. hell upon that house. Bese kuloyo muzi koba Now, nobukhulu if ubunzima. Jesus himself Uma uJesu uqobo is lwakhe saying you have peace athi ninokuthula that you can give and take, eningakupha abantu niphinde nikuthathe. these words are not specifically to certain group. La mazwi lawa awakhulumi nje They are ngeqembu directed elithize. to every believer. Kukhulunywa nawo lonke ikholwa. It's a story that aligns with it, which you may take for granted. Indaba leno ongayithathela Found in abantu the book kancane of Luke chapter 5. etholakala lapha kuLuke isahluko And sesihlanu. there's a paralyzed person. Kunomuntu lapha ongakwazi ukuhamba. And as they bring the paralyzed person onto Jesus for him to pray Uma beletha and, lo muntu okhubazekile or ukuthi lay uJesu- hands on him for him to be healed. ukuthi uJesu ambeke izandla ukuthi aphulukiswe. Church members were keeping this sick person from getting their healing. Amalunga ebandla ayenza ukuthi Ngoba angatholi ukuphulukiswa uyinkinga kwakhe. umzalwane Because it's a problem when we have ongakwazi a saint ukufunda iy'khathi, who doesn't know how to discern the times, ongakwazi ukubona who izimo cannot discern ukuthi the kunini la kufanele situation. ngabe usondela khona aseke That when there is time to come close noma and kunini la support, kufuneka avulele abanye isikhala ukuthi bangene nabo embusweni. And when they ought to allow Abazalwane others to come to banomkhuba the nje ukuthi kingdom. mina isikhundla esikhulu esami yimi ozohlala Believers endaweni have a ewukuthi. tendency to hog positions. Balethe umuntu okhubazekile ongakwazi They uyihambela. bringing someone who is Bafika abazalwane disabled. bavale ngisho emnyango ayikho ngisho indlela They find yokungena. believers have But shut the in way. verses 17 to 20 there's an interesting part there. Kepha kuverse 17 nakuya ku-20 These kukhona guys get into the ngiyamzwela umnikazi walomuzi. I feel sorry for the owner of this house. Ngoba uma ngabe into uyinikela kuJehova, Because when you hand over something funeka to God, uzejwayeze ukuyinikela yonke ungamboleki. You must get used to giving all of it to Him, Uma not borrowing. umboleka futhi uJehova umtshela ukuthi ngiyakuboleka. When you borrow things to God, and you must tell Him you are borrowing it to Him. Yabona Jesu uma efika koPetru uthi yena abamboleke isikebhe sakhe When Jesus gets to Sabo. Peter, he says, "Lend me your boat ukuze ngizosisebenzisa ngishumayele. so that I can use it Futhi in my bayayithola preaching." i-reward yokumboleka. And they get the reward for Kodwa lending it to i-reward him. yokuboleka ne-reward yokunikela But ayifani. the reward for lending and the one for offering is not the same. Lo obolekisayo uyazi kunenzuzo ethizeni The one who azoyithola. lends expects Kodwa a onikelayo certain athi benefit. konke kungokwakho Jehova kusefani nalo belinde But the one inzuzo. who offers and says all is yours is not like the one Ngoba who's kulona expecting a onikelayo reward. kuyena inzuzo umbuso. Because the one who offers to him the reward is And the so kingdom. uJesu uyashumayela usendlini yekholo. And Jesus is preaching in this house Amakholwa of this avalile believer. eminyango akungeneki. The believers have blocked Laba the bayafika entryway baqaqa uphahla phezulu. and then they make an Bayalehlisa entry in uhlaka the futhi roof. nalokuthi bameja kanjani thina mangabe siqaqe la silehlisa lizowela How izofika they phambi kwakhe. measured how it would reach Jesus, it is unknown. And uJesu akancomi ukukholwa kwalo okhubazekile. Jesus does not praise the faith Uncoma of the one, ukukholwa kwalaba abamehlisayo. but rather the ones who Ngoba took him down. nalokukholwa kuyakufuna ukucalculate kahle Because hle. faith also needs to be Akusiyo ukuthi uma calculated. usukholwa bese uba isithushana. You don't need to be stupid because you are now of faith. Usadinga uku-applya lento oyifundile You still wasesikoleni nala need to ekukholweni apply what you have learned ukuze even at usebenzele school, umbuso. so that you Ngoba can work lokuthi for the bahambe kingdom. bayomeja bacalculate ukuthi uma singaqaqa la Because they had to measure and calculate that if we were to make a Sehlise. hole here and then we take him down, uzokwehlela ngqo phambi kwakhe. he will fall right in front of him. The interesting part in verse 20 of that, Ingxenye emangazayo ke lapho kuverse 20. uthi uJesu kulo ogulayo, Jesus says to the sick, isono sakho sithethelelwe. "Your sin has been forgiven you. Isono sakho sesithethelelwe. Wait, Your sin is forgiven." kusho uJesu angithi. This is what Jesus So said. uma ethi isono sakho sithethelelwe ukugula kuyanyamalala same When he time. says your sin is forgiven, the sickness disappears. In John 20 verse 23, NgokaJohn 20 verse 23, uJesu uthi kubafundi bakhe, Jesus says to his disciples, yamukelani umoya oyingcwele kuqala. "Accept the Holy Spirit first. Receive the Emva Holy kokwamukela umoya Spirit." usethi ke kunoma isiphi isono enisigcinayo lowo muntu akathethelelwe. After receiving the Holy Spirit, whatever sin you hold on to, you have not been forgiven. Isono noma isiphi ongasithetheleli asithethelelwe. Whatever sin you have not forgiven has Uthi not kunoma been isiphi forgiven. isono osithethelelayo loyo uthethelelwe. He says, whatever sin you forgive, that person has been forgiven. No akuveli kimi kusebhayibhelini It lakho. doesn't come from me, it comes from your Bible. And akakhulumi ngesono just esokwenza la. He's not talking about the sin that you Ukhuluma just commit here. ukhuluma ngokugula. He's even referring to sickness. KuMatthew 10 uma ngabe bathuma In Matthew 10, when he commissions uthi them, hambani nibaphulukise. he says, "Go and heal Akathi them." hambani He ngizobaphulukisa. doesn't say, "Go and I will heal them." Inkinga yakho ungunomasonto Your kakhulu. problem is that you are just a church goer. No man can heal other people. Akho muntu nje Do you know that that is ongaphulukisa abantu. disobedient to his word? Uyazi ukungalaleli izwi lakhe lo. Because he said go and heal. Ngoba uthe hambani niphulukise. Look, he was not confused. Wengadidekile. He knows when he has to do Uyazi ukuthi and he makumele knows kwenze when you yena. have to do. Uyazi futhi makumele kwenze wena. Church, Bandla. there's a not a fraction. There Kunengxenye. is power that has been given to us Kunamandla anikezelwe as the church. njengebandla. So it is entirely up to us Ngakho kuncike kithi to manifest the power whenever necessary. ukuthi siwaveze lamandla uma kunesidingo. As long as that is in line with building the body of Christ. Uma lokho kuhambisana nokwakhiwa You are komzimba successful. kaKristu. Let me just want to acknowledge the ministration of the word on Friday by Minister Sizwe Kumalo. Can we give a Ngifisa clap nje offering to him? ukwazisa ukushunyayelwa kwezwi ngolwesihlanu by uMinister Sizwe. I will touch on some of the things that he touched on Friday. Ngizothinta okunye kwezinto ayithintile naye ngolwesihlanu. Appearing with Christ. Ukubonakala noKristu. Appearing with Christ. Ukubonakala Let's start noKristu. from the Old Testament Asiqaleni eTestamenteni because Paul elidala. says in 1 Corinthians chapter 10, Ngoba verse 6, uPaul uthi ku1 Corinthians 10 to verse 11, 6 kuya ku he 11 says, "These things happen to them uthi lezi zinto zenzeka so that they may kubo be an example to us." ukuze kube yiboniso kithi. These should be an example to us. Lezinto lezi kumele In verse kube 10 to yiboniso 11, he kithi. says some of them disobeyed God until and they condemned and they were complaining and they got the penalty due and God had given them Uthi to abanye death. bakhalaza abanye waze wabanika He gave them to isigwebo the destroyer. sokufa. Abanye babhujiswa. And he says these things, verse 11 says these things happen as example to us. Uthi lezi zinto zenzeka njengezibonelo So kithi. in your prayers, Ngakho emkhulekweni when yenu all that you do is complain, complain, uma complain, konke okwenzayo kukhalaza nje ukhalaze. One of the things that frustrate a believer Uyazi enye into engafraza is when umzalwane you are blessing others but you are not blessed. ukuthi wena ubusisa abanye kodwa wena ungabusisekile. You tell them what shall happen and it happens in their lives, Uyabatshela ukuthi koyenzekani kubo kwenzeke lokhu but kwangempela. yours is stagnant. Kepha yakho impilo ime ndawonye. You are healing the sick, Uphulukisa but abagulayo you live with sickness. kepha wena uphila nokugula. That's because Ingoba when you are wena, praying or laying hands on them, uma ukhuleka ubabeka you izandla don't just have faith, you know they will be healed. awunako ukukholwa nje kuphela But when uyazi it is bazophulukiswa. time to lay hands on your own body, Kepha uma sekuyisikhathi sokuyibeka wena you izandla start murmuring and complaining. uyaqala ukhalaze. God is not always shifted by your tears or amount of uNkulunkulu complaints that you have. akahlale enyakaziswa In yinyembezi fact, that zakho. 1 Corinthians chapter 10 says those who complained. Empeleni u1 Corinthians chapter 9 uthi Chapter 10, where we chapter just read. 10, uthi laba ababekhalaza He njalo gave them becomplain, over to death. wabanikezela ekufeni. So you will be sick, Ngakho uzogula laying hands on other sick ubeke people. izandla kubanye They are abagulayo getting healed. bona You baphulukiswa. are not because you are murmuring and Wena complaining. awuphulukiswa ngoba ulikelele See, the same attitude you had when you were laying hands on the other. Lendlela lena ocabanga ngayo uma babeka Get izandla out of your body phuma emzimbeni and lay wakho hands on your body. ubeke Leave izandla your soul emzimbeni and wakho. all your emotions and stuff in your Ushiye body. umphefumulo wakho So that nayo yonke when you imicabango lay yakho hands on that emzimbeni body- wakho, ukuze uma ubeka izandla kulowo mzimba. Last year, about this time, Ngonyaka odlule ngalesikhathi I think kufanele siwukhuze lo moya. I think we must stop the Last year, spirit. about this time, Ngonyaka odlule we had ngalesikhathi lots of teenagers who were bringing super, super, super testimonies. sasinama-teenager ayesilethela ubufakazi obuhle kakhulu. And this year, bayaqanda hleke Kulo nyaka they are stone cold because you parents helped them. ngoba nina abazali nabasiza. One of the verses that in Luke chapter 2, the last verse should be verse 53, Elilodwa that always lamavesi shift me. kuLuka 2 Is ivesi lokugcina They say, whatsoever Jesus did, Mary kept those things in her heart. Lithi konke uJesu akwenza uMaria wagcina lokho enhlizweni yakhe. The last verse. So, Ivesi lokugcina. she kept those things in her heart. Wayigcina wayilonda lezo zinto You enhliziyweni parents yakhe. Nina abazali are not helping them. anibasizi. Niyabathatha abanye niyobavakashisa emsamo abangayazi babuye You take besangene la. some to altars that they do not know and they come here crazy. Babuye bedideke okokugcina They come here lo kwa capital letter D. Utterly confused. And whatsoever God has sown in them, uNkulunkulu lokakutshale kubo. That's verse 51 I was talking about. Sorry. Yeah. Uverse 51 kuLuka 2. You try your best to pour water because You want to be welcomed by your relatives using your kids. Nizama ukuthela amanzi ngoba nifuna ukwamukelwa yihlobo zenu nisebenzisa abantwana. I hope on that meeting you'll have on the 9th, Ngiyathemba ukuthi kulo mhlangano enizoba nawo you will nge-9 also cover this part. nizophinde niyikhulume nale Lena ngxenye. Eyenu eyokuncenga uthando kubayeni benu nisebenzisa iy'ngane. About you seeking love from your husband using your Esikhundleni children. Sokuvikela ingane umane udedela ingane enjeni. Instead of protecting your children, you release Ngoba them to ngoba the uthi wena dogs uvikela umshado wakho. Because you are protecting your marriage. Sathane ephindwe kaningi. That is the devil multiplied. Now, so that your relatives Ukuze ihlobo nje will zenu see that you are the same as them, zibone ukuthi awuhlukile you kubo. Hand over a child of God onto their altar. Unikezela umntwana kaNkuluNkulu ema-altare abo. And then they manifest demons, you cry foul. Bese mase beveza amadimoni la You kukhale expose wena. them to demons. Wena obavulelele emadimonini. Uyothengela abantwana impahla. You buy the children Lo clothes. Uyintombazane umhambisa ngabomu kwi-aisle lamadoda ayothenga ngakhona. What are you sowing in that child? This girl child, you allow her to choose male clothing. What are you sowing in that child? Utshalani kahle kahle engqondweni yalo mntwana? Some demons Amanye amadimoni are invited by parents onto their amenywa children. Abazali ayilethe ebantwaneni. So I'll be honest, it irritates the worst out of me Ngizokhuluma iqiniso when I see kuyangicasula. Kids that were laying hands on the dead and the dead were raised. Ukubona iy'ngane beyibeka izandla And today kwabafile. They are dealing with demons. Namhlanje zibhekene namadimoni. You should check. Kumele For the ubheke. past 6 months, not one teenager has testified. Ey'nyangeni eziyisithupha nje ey'dlula kade kwagcina ukuthi kuphakame The question, i-teenager why lifakaze. Isn't it bothering you as a parent? Kodwa ngempela kunihluphi ngani Not even a ningabazali? smallanyana vision. Ngisho nje These kids were spot on even in their visions. They will tell you what shall happen and nothing lezinto anymore. Babentshela ngisho kwimbono yabo ukuthi Because kokwenzakalani. Instead of fanning the fire, Esikhundleni sokuthi you are nina throwing nandise water on the fire. umlilo, You are quenching the fire for good. Nithela amanzi niyawucima umlilo. And then later you will complain Bese yakhala when they makhamba manifest the evil that you've been sowing on uma them. Sebeveza ububi nobumnyama Ayihlukene lento lobobutshani. Nokuthi uhlebe ngomunye umzalwane phambi komntwana wakho It's okhonza no naye. Different to gossiping about another saint in front of your child. Angeke nomntwana wakho aphinde amhloniphe lowo muntu. That child will never respect Uma that nizohleba, believer. xoshani ingane ke nihlebe ngoba niyikhohlakalele If you phela vele. Want to continue in your gossip, rather chase away the children and Hawu omunye proceed. uzayimema ingane ayihlebela, mbonile begqoke kanjani uzibani bani ngenxa Another one will yenzondo. Even call the very child and discuss how a person was dressed. Ibonile hairstyle yakhe. Did you see that hairstyle? Ibonile weave bihlezi njani. Did you see how that weave was skew? Usho nawe ubune yakhe inkinga mani ngoba akekho ozokuhleba wena. You are exposing others, yet you had your own problems, but no one's going to gossip about you. Uma ngabe singayikhuzi le mimoya emibi, If we do not reprimand these evil spirits, let's learn from these examples. Asifundeni kulezi Genesis chapter 30, kulezi 30, ibonelo kuGenesis isahluko verses 28 to samashumi 39. amathathu uverse 28 ya ku Thanks, 39. Minister Lindiwe, for leading us through the ministry just moments ago. Siyabonga Minister Through the Lindiwe ministry of ukusiza bread and wine, kwinkonzo yesinkwa newayini the blood and the body of Jesus Christ. Igazi nomzimba kaJesu Thank you for Kristu. leading us. Can we give a clap offering to Minister Simshayele Lindiwe last time? Izandla. Appearing with Jesus. Can you please read from verses 28 to verse 39? So funda uverse 28 kuya kuverse 39 kuGenesis 30. Ufundeka kanje. Wathi futhi nquma umvuzo wakho ngikuphe wona. Wathi kuye uyazi wena ukuthi ngikukhonze kanjani nokuthi izinkomo zakho zazinjani kimi ngokuba kwakukuncane kwakho ngingakafiki kepha kwandile sekukuningi uJehova ukubusisile ezinyathelweni zami manje ngiyakusebenzela nini eyami indlu na wathi ngiyakukuphani na wathi uJakobe uyakunginika awuyi kunginika lutho uma ungenzela lokhu ngiyakubuye ngaluse umhlambi wakho ngiwulinde namuhla ngiyakudabula emhlambini wakho wonke ngikhiphe khona zonke ezimanakanaka nezimagqabhagqabha nazo zonke ezimnyama ezimvini nezingamagqabhagqabha nezimanakanaka ezimbuzini kube ngumvuzo wami. Ukulunga kwami kuyakungifakazela ngesikhathi esizayo lapho ufika ngomvuzo wami osebusweni bakho ukuthi zonke ezingemanakanaka nezingemagqabhagqabha ezimbuzini nezingemnyama ezimvini ezikimi mazithiwe zebiwe. Wayesethi uLabani, bheka makube njengezwi lakho. Ngalowo mhla wakhipha izimpongo ezinemishwe ezimagqabhagqabha nezimbuzikazi zonke ezimanakanaka nezimagqabhagqabha zonke ezinokumhlophe nezimnyama zonke ezimvini wazinikela esandleni samadodana akhe. Wamisa ibanga lezinsuku ezintathu phakathi kwakhe noJakobe. uJakobe walusa imhlambi eseleyo kaLabani. uJakobe wathatha izinti ezimanzi zomphophula nezomalimondi nezompelathani wazebula imishwe emhlophe wambula okumhlophe okusezintini wazifaka izinti abezibulile emkhombeni nasemiqenqeni yamanzi phambi kwemhlambi lapho imhlambi iza khona ukuphuza yamitha ekufikeni kwayo ukuphuza imihlambi yamitha phambi kwezinti imihlambi yazala ezinemishwe nezimanakanaka nezinamagqabhagqabha. Here's the interesting part. Nayi ingxenye ke Verse ehlaba 32. umxhwele, uverse 32. Jacob determines his price. uJakobe usho umvuzo wakhe. And he knows that this type is the type that Laban doesn't like, number one. Uyazi ukuthi lena ile nhlobo uLabani angayithandi okokuqala nje. That's the first part. Ile ingxenye yokuqala. And the second part, he knows that these are the fewest. Okwesibili uyazi ukuthi zona zimbalwa But lezi. he knows that real secret Kepha uyayazi imfihlo is that yangempela. Laban does not have a blessing. It is Jacob who has the blessing. Ukuthi uLabani akanaso isibusiso uJakobe He onesibusiso. tells him that you are successful because of the blessing that is upon me. Uyamtshela ukuthi uphumelela nje ingenxa yesibusiso How I phezu wish kwami. true believers Ngifisa ngabe will abazalwane understand the bangempela. secret behind their offices working, functioning properly. Abengaqonda ukuphumelela komsebenzi yabo. The companies that are namahhovisi abo. functioning, Iy'nkampani not because ey'sebenzayo. the companies are well structured, Kungengoba zimi but because kahle. there's a child of God within the Kepha company. ngoba kunomntwana kaNkulunkulu So the phakathi company is kwenkampani. blessed because a blessed person is in the company. Inkampani ibusisiwe ngoba umuntu obusiwe ukhona Laban, enkampanini. you have all that you have Labani unako konke lokho onako. because I hold upon me a blessing of Abraham. Ngoba phezu kwami kunesibusiso Because a sika-Abraham. blessing has a tendency Ngoba isibusiso to sinomkhuba shift or to move from generation to generation. ukuthi sihambe As sisuka long as kwisizukulwane each siya generation kwesinye isizukulwane. knows how to keep and manifest the Uma blessing nje fully. leso sizukulwane sikwazi ukuyibeka nokuyiveza And leso he says to sibusiso. him, "Okay, I'll take the few." There's something that is funny here. Uthi kuye ngizothatha ezimbalwa nje khona into Because there are two ehlekisayo la. things that you may take for granted. Ngoba kunezinto ey'mbili One, it's ongayithathela knowing phansi. that you are blessed as a child Okokuqala of ukwazi God. ukuthi ubusisiwe njengomntwana That kaNkulunkulu. the success is following the blessed. Ukuthi impumelelo ilandela Because the isibusiso. word bless on its own, Ngoba igama elithi in short, ukubusiswa it means lilodwa just empowered to prosper. lisho ukuphiwa amandla okuphumelela. So if you want to see something becoming more Ngakho successful, uma ufuna ukubona into iphumelela put a kakhulu, blessing on it. beka isibusiso And phezu so he kwayo. knows that there is a blessing upon it. But two, Ngakho uyazi ukuthi kunesibusiso kodwa kwesibili he also knows how to manipulate creation. uyazi futhi ukuthi uyisebenzisa kanjani indalo Because in the ngokufiswa same book wuye. of Genesis, in chapter 2, verse 19, Ngoba kuyo le ncwadi kaGenesis 2 verse 19 when Adam had been set in the garden, uma uAdam esebekiwe engadini God gave all animals to Adama. uNkulunkulu wanikeza izilwane zonke Oh, I kuAdam. love the NIV in this one Ngiyayithanda i-NIV because kulena. it reveals clearly that after having all that Adam needed to do was to speak onto the ground. Ngoba imbula ngokucacile ukuthi uAdam kwamele akhulume All nje that nomhlabathi. Adama needed Konke kwadingwa was seeing uAdam the animals in his mind ukuthi ayibone emqondweni wakhe and lezi so zilwane label them according to what he saw in his bese mind. ayiqamba ngaloko akubonayo So emqondweni wakhe. physically, Ngakho God did ngokwenyama not bring any animal onto uNkulunkulu earth, akalethanga but silwane he gave emhlabeni. animals onto the vision of Adama. Kepha wanikeza izilwane That's why in embonweni ka-Adama. Habakkuk 2, verse 4, verses 2 to 4, KuHabakuk Verse 2 That's why he says, look, if you have a vision, he says, write it down. Uthi ulobe phansi That umbono whoever that sees the vision ukuze nonke umuntu will see a oyibonayo picture, completely picture, isithombe and so be able to run with the Bese picture of God. Akwazi ukugijima nalesi sithombe. Because unless you see it, Ngoba ungakakuboni it can never manifest. Angeke kuvele. And so God takes up Abraham now in Genesis chapter 15, uNkulunkulu uthatha uAbrahama manje kuGenesis reading from 15 verses 4 to 7. He takes him uthatha- and he says, "Look, Abraham, you know what? You need to come out of your tent." Uthi Abrahama kumele uphume etendeni And lakho. once Abraham was out, and says, "Look up in the sky, Ube sephumile uthi bheka He says, phezulu "Can you see the esibhakabhakeni." stars? Uthi uyayibona yini And inkanyezi? so will be your descendants." Bazoba njalo ke izizukulwane Because as zakho. long as you are sitting under a tent, Ngoba umsahlele you etendeni cannot see it. So awukuboni unless you see it, uze only ukubone then can you have it. Ilapho ozoba Only khona then can you nakho. speak it to Ilapho manifestation. uzokwazi ukukhuluma So kuvele. the next verse will say, "Then Abraham believed God." Ivesi elilandelayo And lizothi God u-Abrahama wakholwa credits uNkulunkulu. that to him for righteousness. uNkulunkulu wakubiza So ngokulunga because kuye. he now had faith in what God said. Ngoba waba nokukholwa But kuloko what kushiwo actually uNkulunkulu. activate faith in the life of a Kepha believer kahle kahle okuvukuza ukukholwa is empilweni seeing it yomzalwane in the spirit first. ukubona kuqala ezweni likamoya. Jacob does something that would have looked very stupid if had they seen it. UJakobe wenza into ebukeka ngathi uphukuphuku. I'm still in this Genesis 30. In NgisakuGenesis verses 30. 38 and 39, Kuvesi 38 no 39 he peels the rods uhluba izinti and he puts them in the drinking troughs or next to the river where they will drink. Bese uyibeka eduze kwalaba ziphuza khona. These animals Lezi zilwane did not mate for them to be pregnant, but they azange zihlangane ukuze zizokwazi ukuthi zikhulelwe. No, asifunde iBhayibheli kuze kuthiwa umfundisi unamanga Let's ayikho. read the Bible before you say I'm Verse lying. 38. Verse 38. Wazifaka izinti abezibulile emkhombeni nasemiqengqeni yamanzi phambi kwemihlambi. Lapho imihlambi iza khona ukuphuza. Zamitha ekufikeni So kwayo that they ukuphuza. should conceive when they drink. That verse is, you can read the next verse. Ungalifunda ivesi elilandelayo. Imihlambi yamitha phambi kwezinti. Not because of mating. Hayi ngoba zazihlangane There was no ngokocansi. Mating involved, but the blessing upon him Kepha and the isibusiso speaking of the word upon the. esiphezu kwakhe nokukhuluma kwezwi phezu kwakho. Remember, he Khumbula. took all the spots and all the speckled and so on Wathatha lokhu maqabhaqabha and nokunemishwa gave them to the sons of Laban. wakunika amadodana And the sons of Laban was the ones who were taking care of those. Amadodana kaLabani kwayiwo anakekela And he was lezi. left with Laban's flock, the ones that are Wasala neat yena and clean. nomhlambi kaLabani But he told the neat ongenalutho. and clean, Kodwa watshela lokhu "You will conceive okulungile. according to what you see." Wathi nizomitha ngaloko enikubonayo. So be careful what you see. Ngakho qaphela okubonayo. Now, these are examples. Izibonelo lezi. So that, verse 38, the latter part, so that they should conceive when they came to drink. Ukuze zizomitha ekufikeni kwazo ukuzophuza. So it means every female that came to drink Kusho ukuthi wonke owesimame and owesimame saw the kwakufika product kubone umkhiqizo became pregnant with what the animal saw. Kwakumitha lokho okukubonayo. So these flocks did not conceive at mating, but after drinking. Ngakho lo mhlambi awuzange umithe emva kokuthi uhlangane ngokocansi kodwa ngokuba usuphuzile. Maybe I need to hold a little bit on the drinking part. Mhlawumbe bengiyibambe la ekuphuzeni. Because a number of us are stuck Ngoba abaningi bethu sibambekile with an evil gobble that you keep in your hands. Ngobubi esikugcina esandleni sethu. No, that drinking cup, gobble. Lo lento esiphuza ngayo. You allow this gobble Uvumela lenkomisho ophuza ngayo and the evil that is painted in your own eyes. Nobubi obudwetshwe And so you emehlweni drink akho, along. bese uyaphuza. And so you are pregnant with what you drank. Ngakho ukhulelwe lokho And so- okuphuzile wakubona. Mawungumntwana, If you are angeke understand. If Let me you are a help you. child, you will not understand this one. Uma ngabe before singene la, Before we came here, sonke ngoba sila. All of us as we Kunale robot Yeah. elila ngaphandle esidlule kulo. There's a robot that we all had to pass. Ehhe, awusekho la esontweni manje You are no userobotini. longer here, you are now at the robot. Uyalibona irobot. You can picture Angithi. It. Do you Amen. know that indlela esibuka ngayo le robot ayifani? Do you know that our views of the robot Oqhamuke is not the ngapha same? ulibuka ngendlela The yakhe. one who came from this direction Oqhamuke views ngapha it. ulibuka ngendlela And the yakhe. one who came from the Noqhamuke other direction, eStateville ulibuka ngeyakhe each indlela. one is observing it from their own Kodwa viewpoint. irobot elilodwa. But it's the same robot. Siserobotini angithi. We are at the robot. So siyalibona. We can all picture it. Ngiyasithanda isiZulu. I love Ngosenza the kubele ukuthi uyabona endaweni ukuthi uhlezi naye la umuntu eceleni kwakho. They say, "Can you see such and such a place?" But you'll be Uthi, "No, ya sitting here. ngiyabona ngiyambona And you impela." say, Yeah, I see it. I So see ngamanye it." amazwi ukushiftile la athi ukhona ngomoya. It means you have Wakuthatha spiritually moved wahamba from naye where wafika you wakuthi are, khahla lapha. and they went and took you to another Wasibona place, ngokuphelele and isithombe. you get the full picture. Yikho ke lokho esikhuluma ngakho. That's what we are speaking of. Wathatha izilwane from ekuphuzeni. He took the animals from their drinking, Wayithatha wayibeka ekubeletheni. And he took them to So giving uma birth. zibona i-final product So when they saw zavele isiphetho, zakhulelwa ngalento eziyibonile. And they became pregnant of what they Uyazi had ukuthi seen. nawe Do you know that even you, lento oyibukayo what you view or look at uyamukele and you accept uzuphuze kuyo. And you drink from it? So God brought Abraham out from his shelter. UNkulunkulu Genesis 15, wamkhipha 5, 6. etendeni lakhe uAbraham. And he says, "You need to look towards heaven Wathi bheka ngasezulwini and see if you can count the stars." ubone ukuthi ungayibala yini izinkanyezi. Because if you see it, Ngoba uma uyibona only then can you have it. ilapho uzoba khona nako. So sometimes the prophecy may be too big for you Ngesikhathi isiprofetho siba sikhulu kakhulu kuwe that you don't understand it. uze ungasiqondi. I made an example recently of a story in 2 Kings, Ngenza chapter isibonelo 13, if I'm not mistaken, muva of nje kumakhosi esibili of ngiyacabanga this ukuthi king who isahluko was seshumi nantathu told to take an arrow and strike the ground and inkosi eyatshela ukuthi ithathe take some umcibisholo arrows ukuthi ishaye phansi. and shoot them. Iphinde ithathe eminye imicibisholo He's just shooting three times and says, "Okay, now strike the ground." Udubula kathathu bese kuthiwa okay shaya phansi ke And he manje only strike three times on the ground. And he says, washaya kathathu futhi phansi. Because if you don't understand the role of your prophet in your life, Ngoba ungayiqondi indima yomprofethi empilweni you will yakho miss out uzophuthelwa and never get an opportunity to enjoy the full benefits thereof. Ungaphinde uthole ithuba And the prophet says, "No, you only struck three times. Uthi umprofethi ushaye kathathu You can only conquer them three times. The rest will come back and win." Kathathu ke. Because he could not see Ngoba ingaboni what the prophet was seeing. lokho kwakubonwa umprofethi. If you cannot see what the word is leading you to, Uma ungaboni ukuthi izwi likuholelaphi you will come to church, uzoze enkonzweni go back home and enjoy the same lifestyle you've been enjoying all ubuyele the time. ekhaya uphinde futhi ubeke Some are wondering why the people we live with are not changing. Abanye abantu bayibuza ukuthi No, abantu esiphila nabo it's got bengashintshi. nothing to do with them, Akuhlangene nabo but everything to do with kepha you. kumayelana nawe. You change. Wena When they see the oshintshayo. change, oh, Colossians 3, this is one of the interesting ones, if you may, KwabaseKolose isahluko sesithathu verses 1 to 4. Uverse 1 kuya ku4. Ngakho-ke uma navuswa kanye noKristu, funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu ehleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Nakani okwaphezulu ninganaki okusemhlabeni, ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu uNkulunkulu. Nxa ebonakalisa uKristu ongukuphila kwethu, nani-ke niyakubonakaliswa kanye naye When enkazimulweni. Christ, who is our life, Uma uKristu oyukuphila kwethu Okay, let's understand this verse correctly. Asiliqonde kahle leli verse. In John 14, in verse 10 to Ngoka 20, John 14 verse 10 kuya ku20. and Jesus says, He is in the Father, uJesu uthi yena ukuba and the Father is in Jesus. Ubaba ukuJesu. So it's a matter of choosing which location you choose as Jesus to manifest in. Ngakho kumele ukhethe ukuthi ukhetha njengoJesu ukuthi uvele. It's John 14, verse 10. Kulo mntwana displayer. Please note this. He says, "Look, cry, God is in me and I'm in God." UNkulunkulu kimi nami ngikuNkulunkulu. So, in other words, I can choose to manifest where Father is in heaven Ngamanye amagama ngingakhetha ukuvela la ubaba ekhona ezulwini. And do things according to the heaven mandate. Ngenza izinto Or I ngokomsebenzi can choose wasezulwini. For the Father to manifest on earth with me Noma ngingakhetha ukuthi ubaba avele and emhlabeni manifest nami. Heaven on earth. Aveze izulu emhlabeni. And in verse 20, Kuverse 20. he says that that day, that is the day when everything gets revealed to you, Uthi ngalolo suku lolu zonke izinto ezizombulwa you will ngalo. see, you will know Nizobona futhi nizokwazi. That I am in the Father Ukuthi mina and the ngikubaba. Father is in me Nobaba ukimi. and you are in me. Nani nikimi. So if you are in Christ, Ngakho uma kuKristu. Famous 2 Corinthians 5:17. WaseKorinte If any man be in Christ, is a new creation. Uma umuntu ekuKristu uyisidalwa All the esisha. past have gone. Konke okudala kudlulile. The verse before that in verse 16 says, "We know Christ thus no longer." Lithi ke iverse 16 uKristu asamazi kanjalo. In other words, we knew him in the flesh, Ngamanye amagama ngewasasimazi but we are enyameni. Choosing to know him in the spirit. Kepha manje sesikhetha ukumazi So if we ekumoya. now know him in the spirit, Ngakho uma sesesimazi ekumoya manje. it activates our person in Christ, Kuvusa umuntu in the wethu spirit. okuKristu So kumoya. if you are now in Christ, Ngakho uma the ukuKristu location, indawo yakho you are a ikuKristu, new creation. Uyisidalwa esisha. All the past is gone. Konke okwakudala Now, if kudlulile. you are in God, Ngakho uma and he says in kuNkulunkulu. Colossians 3, seek those things where you at. Ethi ke kuColossians Stop 3 bothering funa yourself lokho about okuko. things that are on earth. Ungakhathazeki ngokwasemhlabeni. Seek the things of where you're located. Funa izinto zala ohleli khona. Because when Christ, who is your life, appears, Ngoba uKristu lo oyimpilo yakho uma ebonakala. So, in other words, Ngamanye amagama I'm borrowing the words of John ngintshontsha amazwi kaJohane in chapter 3 kusahluko sesithathu. When his disciples came to him to report that Jesus and his disciples were baptizing at Aenon River. Uma abafundi bakhe befike bezokhala ukuthi uJesu nabafundi bakhe bayabhabhadiswa. And John says to his disciples, uJohane uthi kubafundi bakhe "No, he must increase yena kumele akhule and I must decrease." mina nginciphe. The problem that we have, Inkinga esinayo you have Christ in you, unoKristu kuwe you are increasing. Uya kodwa kunyuka wena. That's why everything is about me, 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 me. Ingakho yonke into nje imayelana nje nawe. So he must increase. Yena kumele akhule. I Mina decrease. nginciphe. So if the more he increases, Uma the ekhula stature. yena ngesiqu As long as his stature increases, uma isiqu sakhe sikhula whether you like it or not, noma uyathanda noma awuthandi you can't hide it forever. Angeke ukufihle ingunaphakade. Abasemakhaya bayabethi ingane ngeke uze uyifihle. The people from the rural areas say you can't hide a child. Ungazama nje ukuyifihla uthi akusiye yami kamzala You khona la can try ekhaya. to hide the child and say it's your cousins, Kodwa ngelinye ilanga iyoqhamuka ingane ithi wemama. But one day the child will show up and say, "Mama." Awusazi ke sewuzophendula Now uthini. you don't know how to respond. Lalela, once wasindiswa ngempela, Once excuse me, you are truly born again, the people that are closest to you will see the difference. Abantu abaseduze kwakho bazowubona umehluko. Angithi mabekutshela wena ukuthi bayakujaja. You see, when they tell you, you say they're judging you. And bakujaja right, When bakutshela iqiniso. they are judging you correctly. They're Wena telling you kahle the hle truth. uhamba isonto awukholwa. In actual fact, you just The attend reason church, you uthi are not a uyangijaja believer. ingoba uyazi awukholwa. The reason you are saying they're judging you is because you know you are not walking in faith. Your colleagues emsebenzini The people you work with, bayakwazi wena ukuthi awukholwa. They know you are not a believer. Ngoba bayabona zikho iy'thelo. Because they can see Akukho there are no okukuhlukanisa fruit. nabo. Nothing differentiates you from them. Bayabhema badla insangu They uhlezi lapha phakathi smoke, kwabo you are awenzi lutho. sitting among them doing nothing. Kungenzeka ukuthi wena ubhemi kodwa uworse kunabo nenhliziyo embi kwendlula It bona. may be that you don't smoke, but you are the worst. 'Cause Kunabazalwane your heart is okwaziwayo ukuthi hard. okay bayakholwa basindisiwe. There are believers who Siyaye are sibabone known nakumakhamera esontweni that they labo. are born Mhlawumbe they again. are ushering mhlawumbe We see worship them team. in their Kodwa ama-colleagues cameras. ayazi wena nenhliziyo embi wena. But your colleagues are Yeah, aware that nenhliziyo your embi kahle heart hle is wena. rotten. Ingakho uma becabanga into embi nje bathi funa ivelele lo That's why osonta when they kuqala. think of something evil, they say it must happen to you. The more we yield into his will, Uma nje siyinikela entandweni the yakhe, more he appears. Lapho yena And ebonakala khona. when he appears, Uma yena ebonakala, your picture or your visual is what matters. isithombe sakhe Because isona people can see esinendaba. that this is you, Ngoba abantu bayabona ukuthi but they uwe can lo. also see that this is Christ. Kepha futhi bayabona ukuthi uKristu lo. And that is the area, I mean, when you read it, is it First John chapter 3? Uma ufunda lapha kuJohn It's one of my favorite, verses 1 to 2. I'm interested in verse 2. Verse 2. Bathandekayo manje singabantwana bakaNkuluNkulu kepha akukabonakali esiyakuba yikho. Wait. Can you repeat that part? Then go to verse 1. Bathandekayo manje singabantwana bakaNkuluNkulu kepha akukabonakali esiyakuba yikho. Verse 1. Verse 1. Bhekani uthando olungaka asinike lona ubaba lokuba sithiwe singabantwana bakaNkuluNkulu futhi siyibo. Yo. Ngalokho izwe alisazi. Futhi siyibo. Izwe alikasazi. The world does not know us yet. Imfihlo nansi into elilindele izwe verse 2. The secret is in verse 2. Bathandekayo manje singabantwana Okwenza bakaNkulunkulu. angaveli ngoba uhlezi njengomntwana. What makes him not appear is because you are sitting like a child. Read on. We are now we children, that's the problem. Manje singabantwana bakaNkuluNkulu kepha kabonakala siyakuba yikho. Siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa siyakuba njengaye ngokuba siyakumbona njengoba enjalo. Bonke No, just hold it. So as if you remain a child, ngakho uma uqhubeka uba ngumntwana. Okay, let me take you through this example again Ithi ngindlulise because we've done it a number of times. Kulesibonelo futhi ngoba sesisenze In kaningi. Isaiah chapter 9 verse 6, that's an example. Isaiah 9 verse 6. For unto us Kithina a child is born umntwana sizalelwe umntwana and a son is given. siphiwe indodana. So a son Ngakho indodana is a matured person, umuntu complete person okhulile ophelele with full godliness. ophelele Fullness of ngisho God. ubuNkulunkulu bakhe. But the natural one, a child, Kepha umntwana lo is the wenyama one that needs to be saved. ilona odinga ukusindiswa That's the one who needs to be saved. ilona odinga And that ukusindiswa one who needs to mature. lona futhi odinga ukukhula. We say we are maturing in the matters of God or of the kingdom of God. Siyakhula ey'ntweni zombuso kaNkulunkulu When in actual fact, we are maturing into reaching the sonship. Ekubeni sikhulela The sonship ukufinyelela does not ebudodaneni. remain with God. Ubudodana buhlala It's still in the same body as you. Usemzimbeni lofanayo So you nawe. need to grow to reach the son who's already there. Ngakho udinga ukukhula ukuthi ufinyelele Look, ezingeni lendodana evele ikhona. take two children at home, Thatha not abantwana twins. ababili ekhaya The one is older abangasiyabawe and the one is younger. omunye mdadlana omunye mncane. When you have a conversation with these two, Uma uxoxa nalaba bobabili even the tone and language is not the same. ngisho nolimi labo alufani. They can make the same mistake, Bengenza amaphutha afanayo but the words you'll say to both of them can never be the same. kepha amazwi ozowasho kubo babili angeke Because the afane. one who's older is expected to be more Ngoba responsible. lo mdala ulindeleke ukuthi ngabe yena usehlakaniphile. So the younger one, Ngakho lo mncane you're most likely going to be lenient, kungenzeka ukuthi understanding that he ungathethi will kakhulu. grow one day and understand. Uqonde ukuthi uzokhula naye ngelinye Now, when ilanga. you are talking to these two Kepha uma ukhuluma and you are nalabo leaving an bobabili, instruction because you are going somewhere, ushiya umyalelo ngoba khona la uya you khona. will say you will basically leave more responsibility with the older, Uzoshiya umthwalo omkhulu nalo mdala expecting that for them to perform all the tasks, ulindele ukuthi ukuze bawenze the wonke older one umsebenzi, must bring that smaller one into the same level for this Lo function to be mdala fulfilled. uzonyusa lo mncane ukuthi abe sezingeni elifanayo ukuze kuzosebenzeka. But do you know how embarrassing it can be Kepha uyazi ukuthi ungaba when then namahloni the kanjani younger does more matured stuff than the older? uma lo mncane enza okukhulile kunalo mdala. You get disappointed. I Uyaphoxeka thought you were growing. uthi abengicabanga ukuthi uyakhula. So the person that grows is a natural man Umuntu okhulayo who has to umuntu grow and wenyama. reach the level of the Son. Omele akhule afike God ezingeni is not lendodana. outwardly, He is inwardly. UNkulunkulu akekho ngaphandle Son is ungaphakathi. given. Indodana You don't have to iyanikezwa. grow the son. Awudingi ukuyikhulisa He is already indodana. there. Uvele ukhona. So you don't have to stress about the son Ngakho growing or awudingi not. ukukhathaza ngendodana nokukhula It kwayo. is the child in you that has to grow. Umntwana kuwo odinga And when the ukukhula. child reaches the level of sonship, Uma umntwana efinyelela ezingeni then lobudodana, you and God are manifesting it as one. wena noNkulunkulu bese nivela And that's when you nikunye. begin to command certain territories, Ila uqala khona ubusa iy'ndawo if ey'thize. not all. Uma That's kungasizo when you start zonke. manifesting. Ila uqala uvela Because now khona. Christ Ngoba uKristu has manifested. usevelile. So whenever he wants to manifest, Ngakho uma efuna ukubonakala, he is in you with you. ukuwe Wherever, nawe. whenever he needs to manifest, you Njalo show uma up with edinga him. ukubonakala nawe uvela And so naye. you manifest with Christ. Bese nawe ubonakala naye uKristu. If you have been, I love the words of Paul to the church in Galatia. He says, if you've been crucified, Uthi uPaul kubandla laseGalatia in uma Galatians uthi 2, verse 20, he nibethelwe, says, I have been crucified with Christ. uthi ngibethelwe noKristu It's no longer I who live, philayo but it is Christ who kepha lives. uKristu ophila in me. kimi. It is He who lives in me. Uyena ophila kimi. So he has yielded so much. Uyinikele So much so that kangangokuba the presence just manifests on his own. ubukhona buyazivelela bona. So Peter says in 1 Peter 1, verse 13, uPetru athi kuPeter he says, wokuqala get up 1 your verse the 13, loins of your mind. Iinkalo zengqondo zenu maziboshwe. Uthi bophani izinkalo zengqondo He zenu. says, be sober minded Uthi ke imiqondo yenu and iphuze. rest your hope fully upon the grace Nibeke ukuthemba kwenu ngokuphelele that is brought to emseni you olethwe kini at the revelation of Christ. ekwambulweni kaJesu Kristu. A person who walks in a blessing. Umuntu ohamba kwisibusiso. God, I said this a few weeks back, Ngikusho lokho emavikini ambalwa adlule. Talking about the sonship, Ngikhuluma ngobudodana. Quoting John chapter 5, verse 19, Ngicaphuna kuJohn 5 where verse Jesus 19. says, a son can do nothing except what he saw his father do. uJesu la athi indodana ngayenze lutho ngaphandle kwaloko ekubona ubaba wayo ekwenza. But do you know that a child Kepha uyazi ukuthi umntwana also can do nothing except he sees the son? Angeke futhi enze lutho engakaboni indodana yenza. As you manifest among those who are matured in the matters of the kingdom. Uma ubonakala kulaba abakhulile ey'ntweni I love the zombuso. Words of Samuel to Saul. Ngithanda amazwi kaSamuel In 1 Samuel ewakhuluma chapter 10. kuSawuli. I believe it should be verse 6 when he says, "You will be changed into another man Uthi uzoguqulwa ube omunye umuntu because of the company that you keep." ngenxa yalabantu ohamba nabo. Says, "You will meet the prophets." Uthi uzohlangana nabaprofethi. The spirit that is upon them Umoya lo ophezu kwabo will come also upon you. uzowela nawe phezu kwakho. You will prophesy with them. Uzoprofetha kanye But do nabo. you know that there are certain prophets who are never changed into another person Kepha uyazi ukuthi kunabanye abaprofethi abangaguqulwa because they komunye fail to yield onto the will? ngoba bayahluleka ukuthi bayinikele kwintando. Is it Romans 8:14 where it says, "As many as are led by the Spirit, these are the sons of God"? Romans 8 verse 14 othi laba baholwa ngomoya yiwo laba madodana kaNkuluNkulu. Look, here's what I want to end with, these three parts, Iloko engifuna ukugcina ngako lokhu lezi ingxenye ezintathu because time is not on our side. ngoba isikhathi asisahambi kahle. In Ephesians chapter 1, verses 3 to 4, or verses 3 to 5, yes. KwabaseEfesu 1 verse 3 kuya ku5. Verse 4 says, "Just as he chose us in him Njengaloku asikhethile yena kuye before the foundations of the world." ngaphambi kokusekelwa kwezwe. He predestined us, verse 5, predestined us into adoption as sons. Wasimisela phambi kwakho ukuthi sibe ngabantwana sibe njengamadodana. Not to be adopted as children. Hayi njengabantwana. Because when he sees us, he doesn't see the initial phase. Ngoba uma esibona akaboni isigaba He sethu sees the sokuqala. final product. Kepha ubona umkhiqizo wokugcina. So if you look at yourself just as the child of Ngakho God, uma uyibona nje kuphela njengomntwana it is kaNkulunkulu. good but not enough. Kuhle kodwa akwanele. It is good. Kuhle. Sikhule phela sihlabela sithi yekumusa yekuthando asinike lona uyise sesithiwe singabantwana bakhe. Bakhona abasalikhumbula? Yes. Ya, hayi, baningi abadala lapha phakathi kwenu sengibonile. There's a lot of elderly. Anyamalala nini amaphoyisa asoLundi? When last did amaphoyisa asoLundi release music? Iy'ngane zango-2000 kuyalena azazi nokuthi The sithini manje. 2000s don't know what we're talking about. Hayi, angazi lapho kuma-born free ngizwa ngawe, angifuni nje ukukhuluma into engingayazi. I don't want to speak of things I know nothing about. He planned Wahlela that you may become a son ukuthi wena uzoba indodana through Christ Jesus. ngoKristu Jesu. See, lento yokuba predestined also you find it in Romans 8:29 to 31. Lento yokusekelwa ngaphambi kwesikhathi kuyatholakala futhi kwabaseRoma. Famous verse 28, 8. all things work together for good. Ukuthi zonke izinto zisebenzelana zibe ngezinhle. And it continues to say then verse, for whom he foreknew, he also predestined. Bese thi lawo abamazi ekuqaleni To futhi conform. It doesn't say to conform according to Christ. akathi ukuthi afaniswe It says to noKristu. conform according to the image. Ukuthi uthi uzafaniswe nomfanekiso. Can you read from verse 28 to 29 so that Yes. abazalwane ngingabaluzi in this? Verse 28, Romans chapter 8. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulaba ababiziweyo ngecebo lakhe. Ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe yizibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Bafane nesimo. To conform to the Conform image. To the image. So if Christ has not been revealed to you, Ngakho uma uKristu engakwembulwa you kuwe have no picture. awunaso umfanekiso. Yo. If you don't have a picture of Christ, Uma ungenamfanekiso kaKristu it won't be easy for you angeke kube lula to kuwe pursue his will. ukuthi ulandele intando yakhe. See, Paul says in, is it 2 Corinthians chapter 3, verse 17 and 18? uPaul kwabaseKorinte besibili sahluko sesithathu Verse 18 specifically. uverse He 18 says, we with unveiled faces. uthi thina ngobuso bambuliwe We see like we are seeing him in the mirror. simbona ngathi simbuke So in esibukweni. other words, Ngamanye amagama when you look into the mirror, uma ubheke esibukweni you are not, oh gosh, how do we break it down so and make it more easier? Siyenza kanjani belula? When normally in the natural, in the flesh, Ngokujwayelekile when enyameni you see in the mirror, uma ubuka esibukweni you see yourself. ubona wena. So if you are a woman, you see a woman. Ngakho uma owesimame uzobona And if umuntu you are a man, you wesifazane. see a man. Uma uyindoda uzobona I know there are indoda. those instances when there's something wrong somewhere, Ngiyazi kunesikhathi la khona ongahambi where khona you'll kahle. be a man and you'll see a woman in a picture. That's a La different world. uyindoda uzobona owesimame kodwa Or you are a esithombe- lady and you see a man. That's a completely noma different world. owesifazane kodwa ubona indoda. That's a blur picture. I don't want to Hayi, focus on that. Isithombe esifiphele leso esingesigxile kuso. The word of God Izwi likaNkulunkulu is the mirror. liyisibuko. And so when we look at the word, Ngakho uma sibuka izwi we see ourselves. sizibona thina. Yet when you read, it speaks about Christ. Kepha uma ufunda likhuluma ngoKristu. So if you cannot see Christ in the living word, Ngakho uma ungamboni uKristu ezwini it's eliphilayo difficult for you to transform. kunzima ukuthi uguqulwe. If you don't see yourself in Christ, Uma ungaziboni wena so kuKristu until you see this mirror, uzubone you see lesibuko your true self. uzibone When wena. everyone sees Christ, La wonke umuntu abona khona uKristu. It feels like I'm in the wrong church. Kuzwakala ngathi angikho endaweni eyiyona yona. Some are getting more confused. Abanye sebevele badideka baphela. The word of God, Izwi a likaNkulunkulu mirror. isibuko. You have to, I spoke about this vision thing, to envision, to see it. Kumele ube nombono. The problem ubone that into. Keeps us in these holding cells the way we at Inkinga esigcina sila siboshwele khona is because we don't want to, we're making a choice ingoba senza isinqumo to siyakhetha live with these handcuffs. ukuthi siphile nalabo zankosi And we don't want to come out of these holding futhi cells. asifuni ukukhishwa la siboshwe Look, khona. you are not in jail. Awukho wena You are there entilongweni. just for a short space of time Uhleli nje la isikhathi esincane until you get to know the judgment. uze wazi But the isahlulelo problem is that you've already judged yourself. kodwa inkinga ukuthi usuyihlulele And you are wena. saying, "I'm worth to be here for Uthi good." kungifanele ngempela ukuba You la. don't see yourself outside. Awuyiboni ungaphandle. See, there's nothing that is as painful as a church goer. Ayikho into ebuhlungu njengonomasonto. Because these, they limit how far God can go with them. Ngoba bafiphaza lokhu uNkulunkulu angahamba No, khona ibanga angahamba ngiyakholwa nalo. kodwa hayi phela No, sengathi sewenza kakhulu I'm uma a usufika believer, la. but we are doing too much now. So makukhona ophumayo kule jele kade uhlezi naye. So when someone is freed from this prison that you Hayi were with, unenyoka. no, this one is a snake. Ngoba your level of understanding Ngoba ukuqonda kwakho, ukuthi wena njengomuntu wase-Afrika you as an yonke into African, enamandla yinto ethola inyoka. everything powerful is that which is Hlezi possessed by a nozankosi abakubambe snake. isiphelane. You are then handcuffed forever. Hayi mina ngathwasiswa indlondlo yamanzi. I was initiated by the king of the waters. Shaye ngenkunzimalanga yesikhumba senhlwathi. And then you are wearing this Agqize thick ngaso uma snake udibana skin naye. when you see them. Nisabe ke ngoba nani anive And nisiphoxa then you manje. become fearful because you disappoint us. Yazi ithi ngikutshela awukakholwa. Have not. You Uma have ngabe not uzohlala nje etekisini isangoma sihlale sikhululeke If sizinze you will ukhona sit in wena. a taxi and the sangoma is Awukholwa. just free. Niyafana naso. No, you are just like him or her. Bekufanele uma ungena amane aquma umbone ukuthi akanakuthula lo. They ought to groan Ngoba and moan when uKristu they see you. useyavela Because kuleyo Christ ndawo. has been revealed in that place. Idimoni lihlale nje likhululeke The demon lizinze just lizole. sits there, they sit there comfortably. Lingabi na discomfort. And they don't feel any Lihlezi phambi discomfort kwekholwa. in front of a believer. Hayi, No, buyele emuva uyohlambuluka. go back and get cleansed. Akufanele idimoni lihlaliseke. A Ithi demon should ngikuxoxele not be ngisho lingaba comfortable. kulo muntu oshade naye maye ngakhona. If it's the one you married to, if they're an Funeka unbeliever, angahlaliseki uma ngabe khona into yobumnyama they yenziwe. must not be comfortable when they've done something Umboni evil. namhlanje kahlaliseki ungathi You khona into must see emnqobayo. that this Lokhu one lokhu ehambe njalo is endlini encane uhanjiswa uncomfortable yisisu. today. They are constantly going to the loo. Awukambambi, awukaboni. You have not Ukhethe nje seen, ukuhlala kuKristu. but you have remained in Christ. Angabi nakuthula man. And they have no peace. Hawu nina nize nishelwe ngisho abafana abangakholwa But yazi. even unbelievers Ashele will nje akhululeke propose impela love umhedeni. to He. you. Umhedeni he. And Hayi baba uzomshintsha ngeke. my father will change them. No, I won't. Hlala nje lento yakho. You must stay with your thing. Lesibindi nje anaso ukuthi yena The audacity they have, ebubona ubungcwele seeing bukaJehova. the holiness of God. Usithatha aphi isibindi sokukubiza? Na Where does it get the audacity to even call you? Hayi man. Cha ngeke ngimshintshe. I won't. I won't Nami change nami them. ngixakekile bakithi. I also have my own issues. Afune ngiyishintshe mina kuqala. I'm not going to change them. Uma uPaul ethi ziguqulwe When izingqondo zenu. Paul says your mind be transformed. Romans 12:2. Romans 12 Ziguqulwe. verse 2. Your minds be Aqhubeka transformed. abhalele ibandla laseKorinte. And he continues writing to the church Chapter of 1 Corinthians Corinth. 15 verse 33. First Athi Corinthians 15 ubaqaphele verse 33. NIV translation athi ubaqaphele abangani ababi. He says, "Be mindful Ngoba of bad nomkhuba company, because they have a Wokuthi tendency nolungileyo bambolise njengabo njengalokho of benjalo. corrupting even the good character." Ubaqaphele abangani ababi. Be careful of them. Hayi wena ngaphandle kokubaqaphela uze uphuze nabo. No, Besides being careful of them, you even drink with them. Yazi sisesenenkinga njengebandla. We still have a challenge La as a sathi khona church uma besikhuza umzalwane avela duba abuyele otshwaleni. that when we reprimand a saint, they just go back to their drinking. So wena ufuna ukuseva la enkonzweni. You want to serve us Uphinde at the uphile nempilo church yobumnyama and konke to kanye also kanye. live the Uhambe life of lezinto izwana darkness. kanje. You walk with Cha phela God. uzohamba usiqake. No, you become a problem No to us. uzosiqaka ngoba siyakubona wena ahle usebumnyameni. You become a problem because we can see you are totally in Hayi darkness. niyangijaja yes Yes. funa sikujaje. So We jajela are, ubani? yeah, we are indeed judging you. So Who jajela ubani ngoba phela who uphethela else will thina. judge you because we must judge you. Hayi wena uyaduba wena mawukhuzwa. You will just leave when we reprimand. Uyaduba wena uyeke yonke into. You stop Hey everything. ulasibhoni kini hayi la. You Utumbu at your own house, not here. Sonke sabiyeka ubulasibhoni masifika We kuKristu. also had to abandon And we our joined last the church of the firstborns. Sase saba yibandla. Asisiwo amafama lamazibulo. lasibhoni. Akekho umuntu Sonke owuthumba. sizindlalifa kanye noKristu. We are all heirs with Christ. Sonke All siyizindlalifa. of us are Sonke heirs. singama firstborn. We are all firstborn. Akeke somtreat njenge lastborn There's no kodwa. one will get special treatment as a lastborn. Uma le ekhaya ungumfana kama, If at home you are mama's boy intombazane kababa. and if Le you'll do that at home. kuyacaca ukuthi ukhetha ukuba ingane impilo yakho It yonke shows wena. that you have chosen And to we be a child all choosing your that will life. never be like that. Thina angeke size sibe We choose to njalo. manifest Christ. Sikhetha ukuveza See, in uKristu. Romans 8, Kwabaseroma verses 8, 19 to 20, uverse 22 actually, 19 words of Paul. He says, look, Amazwi the nature kaPawulu. has been waiting for the sons of God. Uthi okudaliweyo kulinde amadodana So the one kaNkulunkulu. who subjected nature to this frustration. You can read verse 19 and 20. Verse 19 ngokuba ukulangazela kokudaliweyo kulindele ukwambulwa kwabantwana kwamadodana kaNkulunkulu. Yes. Ngokuba okudaliweyo kwabekwa phansi kobuso. So the one that is created Lo odaliwe did not subject itself to this frustration. azange azibeke But the one who ubuze. created nature, Kepha lo dale he indalo said man should be fruitful and multiply over. uthi umuntu kumele athele He must iy'thelo, dominate aphindaphinde over. abuse phezulu. But it's not every Tom, Dick, and Harry who can dominate. Kepha akusiyo wonke umuntu ongabusa. It's those who have grown and reached the level of sons that can Yilaba easily dominate. abakhulile bafinyele ezingeni lobudodana abangazokwazi ukubusa. Look, there's this portion of argument Kunale ngxenye le which I'll yokuphikisana acknowledge and help in it. engikwaziyo engikubonayo. But there are unbelieving people who are so successful because they found keys how to dominate nature. That is correct. Kunabantu abangakholwa abaphumelelayo ngoba bathola indlela yokubusa They can only indalo. dominate only the area of focus, specifically will be money and most likely just Bakwazi around that. ukubusa kakhulukazi kule ndawo They will have yemali. lots of it, Babe nemali eningi. but they cannot command the things you can command. Kepha bakwazi ukuyala izinto wena okwazi There are ukuziyala. certain mountains Kuney'ntaba in their ey'thize lives empilweni that zabo even if they had money, okuzothi they will babe need you, nemali child of God, bazodinga to wena command mntwana those mountains on their kaNkulunkulu behalf. ukuthi uyiyale lezo y'ntaba Because you've reached a certain level of sonship. ngoba ufike ezingeni elithize lobudodana. We can all command, we can all dominate. Sonke But there's singabusa a dimension that can only be commanded by a believer. kepha kunezinga kuphela eliyalwa Because the believer umzalwane. has reached a certain level of maturity. Ngoba usefinyelele ezingeni elithize lokukhula. Amen. That's why, that's my interpretation. Ingakho kodwa incazelo yami le. That's why for me, it's a sin for a believer to be depressed. Ingakho kimi kuyisono ukuthi umzalwane abe nokhwantalala For me. kimi. Because in Joshua chapter 1 verse 8, he said, no, this book of law shall not depart. Ngoba You shall kuJoshua 1 meditate. verse 8 le ncwadi yomthetho mayingasuki Because ey'ndebeni stress zakho. Ngoba kahle kahle ukhwantalala noma ucindezeleka. Is when you think around the problem over and Ilawula over and ukucabanga over inkinga, without finding a uphindaphinda, solution. Uphindaphinda Do ungayitholi you know that isisombululo. stress is an opposite of meditate? Uyazi ukuthi stress simelene ngqo nokuthi uzindle. So in stressing, Ngakho uma ustress you are meditating over a problem. uzindla ngenkinga. But in meditating, Kepha the word way ekuzindleni is endaweni when you are thinking around within the word and finding understanding Ila based. ucabanga ngezwi uthole khona ukuqonda. That's my interpretation. Indlela yami But engichaza I did not ngayo. say yours was wrong. Kodwa angishanga ukuthi eyenu iyinkinga. Amen. So I'm choosing this one which the word of God gave Ngakho me. ngikhetha le ngiyiphiwe yizwi You shall likaNkulunkulu. meditate on the word. Wozindla See, this thing of ngezwi. keeping the word on your lips, Lento yokugcina izwi endebeni zakho. Amen. So even when you come across a challenge, Noma ngabe uhlangabezana nenselelo, instead of finding ways to complain or what to complain about, esikhundleni sokuthi uthole into ozolukhalaza ngayo, you find the word. uthola izwi. See, when we speak the word, Uma sikhuluma izwi, churchgoers get frustrated. abantu abahamba isonto baphatheka kabi. They get angry at us Bayathukuthela, because basithukuthelele. they fear that you will become greater than whom they thought you were. Basaba ukuthi uzoba mkhulu kunaloko bebecabanga ukuthi uyiko. I don't want you to miss this. Angifuni niyigeje It's ke. Easy to miss it. Kulula ukuthi niyigeje lena. When we see the picture, my picture, when I see my picture in the word, Uma ngibona isithombe sami ezweni. I'm not going ezweni, to wait until you give me permission to manifest the picture that I saw. Angeke ngilinde ukuthi unginike imvume yokuthi ngiveze lesithombe engisibonile. Ifana nalento yokuprofetha. It's like this prophetic Look, thing. kimi ungangiphikisa mawuthanda, I just don't care. You can say whatever, anginandaba. Once I see it in the spirit, Uma sengikubonile I say it kumoya, as is. ngikubona nje So whether you're angry at me noma ngabe or you uyangithukuthelela are saying it cannot be, noma uthi into engeke ke yenzeke it's up to you. Kungokwakho lokho. Point is, I'm not going to say what I like when it comes to the matters of the Mina ngeke kingdom. ngisho okuthandwa yimi I will makufike say entweni what he zombuso. shows me. Ngizosho angibonisa kona. And so, you and me, Ngakho mina it's nawe all right when we say, "I am the righteousness of God," and you say, kulungile uma "Yes." sithi ngikulunga kaNkulunkulu impela. And then I say, "Let us manifest the righteousness." Bese Then you say, ngithi "No, that's evil." asiveze ukulunga bese uthi hayi ukukhohlakala ke lokho. Off the record. Sengasaqoshwa nje. Ifana nalento wena ewuthi wena ufuna ukuncengwa mangabe uzosebenza endlini kaJehova. It's It's like not this on. thing that we need to coerce you when you must come and work in the house of the Lord. Look, I think I had a privilege of discussing that. Was it last year? When I was speaking to my mother in the Lord, Pastor Zandi. Ngiyakhumbula ngike ngayixoxa lento ngonyaka odlule noPastor Zandi. And she says, "Look, if you guys, since guys, you guys are bringing your media team, your cameras and stuff, Uthi njengoba nilethe media team yenu namakhamera enu, allow us at least to book for you." sivumeleni ke simane sinibhukhele I indawo said, "It would yokuhlala. really be a very nice thing for you to book for us." Ngathi kungamnandi ngempela uma But it takes ningasibhukhela. away the glory of serving. Kepha kuthatha inkazimulo yokukhonza. We are no longer serving Kithi now. asisakhonzi manje. Because a service that is being rendered to God, Ngoba inkonzo there yenzelwa must be uNkulunkulu. pain where I took it from. Kumele kube buhlungu la ngithathe khona. There ought to be some hardship. Kumele kube khona ubunzima obuthize. Then I'm guaranteed the reward. Bese ngiqinisekisa ukuthi So when izinto you want to ngizozithola. serve when it's only convenient, Manje ufuna ukukhonza wena makukuvumela. There's got to be some form of inconvenience. Kumele kube khona indlela yokuthi awunethezekile. When I have to choose, Uma kumele ngikhethe, do I go to my neighbor's funeral ngiya emngcwabeni wamakhelwane or do I go to church? Noma ngiyenkonzweni. Mina ngiyabathanda abanye omakhelwane ngoba I love my neighbors uthi because yena esabatha while they go to their Saturday churches athi angeke ngibeke ngosuku lesabatha, and they say they won't do anything on a Saturday, sizobeka ngosuku lokuqala leviki, I will bury this person on the first day of the ebese week. wena ngoba awumazi uNkulunkulu And then because you don't know ulishiye lakhe God, i-altari you leave your altar. Hayi ngoba uphixiphixe ebandleni. Look, sometimes it will be the family that will put you on a tight spot Isikhathi umndeni ozokubeka kwingcindezi. And say, "We as the family have decided to have a funeral on Sunday." Sikhetha ukuthi singcwabe ngesonto. And Victor will say, Bese ethi uVictor, "I, as Victor, with my wife, uMakhumalo, we are choosing not to come to your funeral." Mina Victor nonkosikazi wami sikhetha ukungalibhadi kulowo mngcwabo. We recently had a situation at home Muva nje besinesimo ekhaya where we needed to set up a meeting la besidinga khona as siblings. ukuba nomhlangano njengabantu And abazalwe so I ndawonye. suggested that it's okay, let it be in my eldest brother's home, in Katlehong. Ngithi ayibeke kwamfowethu omdala eKatlehong. And they, at home, I'm number 7, Ekhaya ngiyowesikhombisa. the last of the boys. Owokugcina youngest. ebafaneni. And I only have one sister who is number 8. Bese ngiba nodadewethu So the one that I ongilandelayo come number 8. before passed on in 2005. So there's only 7 of us. Ushonile ke le ngimlandelayo ngo-2007, so 2005. Sibawu seven. sesisikhombisa manje. And so then they say, Bathi ke 3 of them say, but we are only available only on the weekend. Abathathu kubo bathi sikhona ngempela sonto kuphela. I said, that's good. Ngathi kulungile. So it means it's either Saturday or Sunday. Specifically, it ought to be Sunday. Kwathiwa ke kwaba umgqibelo noma isonto, kodwa kumele kube isonto I kahle still kahle. say, you already know the answer to that. Ngathi impendulo yaloko And one seniyayazi. of them said, then Victor cannot be a part of that meeting Oyedwa because wathi- on Sunday he has to be at church. Kusho ukuthi uVictor ngeke ayezeke phela ngoba yena kumele abe How sekonzweni. flexible are your Saturdays? I said, I don't know. Bathi ngomgqibelo kona. I'll have to speak to the band and the worship team and see how flexible they are. Ngathi kumele ngibuze iband ne-worship team ukuthi bona I have to bavuma check if kanjani. someone can check after the youth choir. Kumele ngibheke ukuthi khona yini ozongigadela i-youth Not choir. because I'm bullying anyone. Hhayi ngoba I ngibabhulisha. got tired of being bullied because I was the smallest. Nami ngakhathala ukuthi bayangishoniselele I chose ngoba to ngimncane. stand in God and His word. Ngakhetha ukuma ezwini naku So you can have your family in the flesh. ningaba I nomndeni choose to wenu enyameni. stand firm in the word of Mina God. ngikhetha ukuma ezwini likaNkulunkulu. And so the date of the meeting was changed onto a Friday. I said, now let's go. Usuku ke lomhlangano lwashintshelwa ulwesihlanu, ngathi sesingenza ke manje. You people, when you are doing your evil stuff, you can take leave of work. Nina uma nenza izinto zobumnyama ningathatha ngisho i-leave emsebenzini. So you want me to miss my encounter Nifuna mina ngiphuthelwe on the ukuhlanganyela first kwami day of the week? ngosuku lokuqala leviki. Futhi ke bazalwane kulamalanga hayi imisebenzi ithe chithisa kulamalanga. These days there's a lot of ancestral ceremonies. Babodwa bakhumulayo, Others are taking off their morning babodwa clothes. bakhuphulayo, Others are sending. babodwa babongayo, Others are giving abanye thanks. bayembula amatshe. And others are unveiling. Angazi ngasekushoneni uMamfethu Joe. But that's the truth. Kepha iqiniso lashoyo. Bathi bangamkhuphula lo Once they Kube khona ascended ofayo wehlayo. then someone goes down. Uzobuya naye akhushulwe ngobusika obuzayo Do the same kuphinde the next kufe omunye. winter, and then the next one dies. Iphekwa ngomhluzi wenye nje. Akuphunyulwa. There is Wena no uthi rest. kungani izifo ithe chithisa manje Why do you kusebusika? think so many people are dying in winter? Siyembula siyabanyusa. It's because we're doing all these funny things. Akusikhathazi nje uthena emva kokwembula It khona ingozi. doesn't bother us that something always happens after these ceremonies. But you have the mind of Christ. Kepha nina ninomqondo kaKristu. 1 Corinthians 2 verse 16. You have the mind of Christ. 2 verse 16 nina ninomqondo kaKristu. It has to come to that point where some will say, Kumele kufike kuleli point la bathi khona isn't this a son of, a daughter of? akusiyona leni indodana I noma think I indodakazi know kaSibanibani. his mom, Ngathi uma wakhe his daddy, ngiyamkhumbula his brothers and sisters. nobabakhe nabafowabo nodadewabo. That's Matthew 12 verse 51 to 53. UMateyu 12, 51 to 53. We know them, but Siyamazi. where did he get all this Kodwa boldness? usithatha lesibindi esingaka. And you say it's Joshua chapter 1 verse 3 Bese to uthi 9. Joshua 1 verse 3 kuya ku 9. Be strong, only be strong, I command you. Qinani ningasabi. Only be strong. Qinani. And once you are strong, Uma usunesibindi wherever the sole of your foot shall tremble, lapho amathonyawo lakho athinta khona you will own that place. leyo ndawo iyoba The ngeyakho. reason you are not dominating Isizathu esenza ukuthi ungabusi because you have turned yourself into just a piece of leaf that is ingoba dry. uyiphendule nje icembe selomile. Every wind is just blowing you in its own Wonke umoya direction. Child of God, uyaphephethukisa ngala we uthanda need to khona. stand firm Sidinga ukuma siqine and stand in the word. sime ezwini. Provisions are guaranteed to those who choose to stand firm. Ukunakekeleka kukhona kulaba abakhetha ukuma. Know your dwelling place. Yazi indawo yakho yokuhlala. Know that you are in Christ. Zazi ukuthi So when ukuKristu. someone provokes you, Ngakho umuntu mayekuchukuluza acknowledge that that one is provoking the one who is in Christ. Kwazise ukuthi ukuchukuluza umuntu okuKristu. I shared a very painful testimony. Was it last week or 2 weeks ago? Nginiphe ubufakazi 2 weeks obuhlungu ago. emavikini amabili adlule. Where Prophet Nomkosi said to one lady La uProphet Nomkhosi ethe who had komunye called her wesimame all the evil names, how stupid she was to drop the sebembize job wonke for the amagama ministry. Ukuthi uyisilima And she ngokuyeka said, "The ukusebenza. Problem that you have Wathi inkinga eninayo is that you don't know whom you are talking to. Ukuthi anazi nikhuluma You are nobani. Thinking that you are talking to your regular church goer. Nicabanga ukuthi nikhuluma nomuntu nje I ohamba am a isonto. child of God. Ngingumntwana And not just a kaNkulunkulu child, but a mina. Futhi son. hhayi umntwana kodwa And not just a indodana. son, but a prophet." Hhayi indodana nje kuphela You see, what you are uprofethi. saying now Okushoyo manje definitely has the penalty. Impela kunawo umvuzo In wayo. less than 2 years, that one lost the job. Eminyakeni emibili eyalandela loyo And walahlekelwa since umsebenzi. 2017, she has not been working until today. Kusukela ku-2017 akasebenzi kuzobe Because a namhlanje. Child of God chose, Ngoba umntwana kaNkulunkulu wakhetha according to Proverbs chapter 3, verses 5 and 6. ngokwezaga 3 verse 5 no 6. In verse 6 says, "Wherever you go, acknowledge that He Ithi is la there." uhamba khona wazise ukuthi ukhona. Wherever you go, La uhamba khona acknowledge that He is with you. Wazise ukuthi unawe. It is in acknowledging Kusekwaziseni that you put Him in a position to make straight your paths. La umbeka khona endaweni la azoqondisa khona indlela zakho. So when the situation manifests, Ngakho uma isimo sivela you manifest Christ. La uveza So uKristu. let the situation manifest Asivele so that you isimo, can manifest what is ukuze wena inside you. uzoveza okungaphakathi If kuwe. Christ lives in Uma you, uKristu ephila kuwe manifest the Christ who lives in veza you. uKristu ophila Let the kuwe. situation know Isimo that the masazi child of God ukuthi umntwana kaNkulunkulu has just showed up. Usevelile. There was a young gentleman on Friday whom I said to, Bekunensizwe encane ngolesihlanu engithe kuyo "You have a cycle to complete. Unomgudu omele uqede. You came here at this church as a visitor. Uze la kuleli bandla uyisivakashi. You came for prayer. Uzele ukukhulekelwa. But I'm seeing God saying, Kepha ngibona 'You need to uNkulunkulu finish your cycle. Ethi kumele uqede lolu hambo lwakho. You must come back on Sunday.' Kumele ubuye ngesonto. And he said to me, 'No, but I have my own church.' Wathi kimi mina nginelami ibandla. And I said, 'Yeah, that is correct. Ngathi kuhle impela lokho. Then you need to go back to your church and go back to the problems you had.' Kumele ubuyele esontweni lakho kubuyele It won't ey'nkingeni solve. obunazo. Akusingoba ngirude. Akusiyo, it's not because I'm rude. Angithi uzele umkhuleko. You've come for Umkhuleko prayer. uhamba nempendulo The prayer ne-direction. comes with an answer and direction. So i-direction ibi ngiyajabula ngoba ukhona namhlanje. I'm glad because he's here. Ngikhuluma nginesibindi ngoba ukhona bengeke I'm ngikhulume ngayo speaking kuba ke. Boldly because he's here. I would not say it if he Bekuyoba wasn't. ukuhleba uma ngikhulume ngeke. Because I would be gossiping about you So then. Yabona lento yesonto lami iye This thing of inokuhluphahlupha having your own church is a problematic. Ngoba abanye ngisho uNkulunkulu engasekho. Because others, even if God Hey. has left, Bazalwane, ngiyazi siphila ngaphansi komusa. I know we are under grace. Ngiyazi siphansi komusa. Yebo lento evelela uSaul, First Samuel chapter 16 What happened to Saul in 1 Samuel chapter 16? verses 13 to 16 or Verse 17, yes, 13, verse yeah, 16 lapho wakhona verse othi 16. Umoya owawuku Saul wasuka It wamshiya. says the spirit that was upon Saul departed from him. Isonto liyaphenduka likade liyibandla lomusa. The church can change, having Liphenduke been libe the church ibandla of grace, lomthetho. and it becomes the church of the Sisale law. nama-uniform ethu. And we are left with our uNkulunkulu uniforms. Ekudala hamba. And God having Sisale departed. Nezindlu ezinhle And we are left with beautiful buildings ezibukekayo ezinayo yonke into that are phakathi. Attractive and Kodwa have uMoya all things oNgcwele engasekho inside. phakathi. But the Holy Spirit has Yazi kukhona departed ukuthi from it. uyakhuleka kwendawo uzwe ukuthi ku-dry dry There's dry a dry time that dry. when you try to pray in a place, you can feel the dryness. Ungumfundisi umenye kuthiwa woza Being uzokuhlangela a nathi. Pastor, being invited to come and Uma fellowship uthanda with ukuba them. isigqamiso kwisikole sesiphongolo hamba phela. If you want, Sigqamiso. Uma ufuna ukuba if you want usigqamiso. To be seen, you can go. Uthi sewuyamukela i-invite bese uthi, "Mm-mm, Having accepted the invite and then you say, no, uJehova akekho lapha. Jehovah cannot be found in that Lo suku place. olulodwa lingimemela lona angeke lilunge. That one day you've invited Cha me, ngiyahoxisa nje angizi. I am declining the How men of invitation. God we rely on you. That's another mistake. You need to rely on God. Enye inkinga yiyo leyo kuncika kumina, ncikani kuJehova. Anginichithi ngoba nginganithandi. It's not because I don't love you that I'm Angifuni rejecting ukubuya this. ngi-empty I njengani. just don't want to come back Uzothatha again. ibhakede elilodwa I'll take one uyolichitha bucket ogwadule bese uthi ugwadule and uzoba you throw lemfula. it on the desert thinking it will change. So ukukhuleke You may pray uzwe ukuthi ayikomile la. and feel the dryness in the Kodwa babona place. abantu begcwala kakhulu. But you see the people filling up. And the more drier, Malokuloma the kakhulu. more the numbers. Bayanda nabantu. Mawubabuza abanye When you ask some of them, bathi hayi kune-order. they say there is Yabona order. lapha kithi makuthiwa singena ngo-9 You to see, 10. if they say 9 to 10, Ngo-10 o'clock siyaphuma 10 emnyango o'clock sonke. we are all at the door leaving. Akuna fellowship. There's no fellowship. Bayaphuma nje nalowo ubamba imoto yakhe. Each one goes to his own Akekho car. okhuluma abazani They nakwazani. don't even know each other. Umuntu abamaziyo umfundisi The kuphela only abayisihlobo person they naye. all know is the pastor. Komile. It's dry. Uqaphele lo moya wesonto lakho. Be careful of this spirit of your Hayi own ngikhule church. nginalo nami lami ungakhathazeki. Nami benginalo isonto I lami. also had mangisakhula. my own church. Wayengitshela nje kahle umama ethi namhla My mother will say, mhla ngibekwa even on the day that I get buried, umfaniswano wami kofuna ubekwe phezu my kwebhokisi uniform must be put on my bese coffin kubekwa isiphambano phezu kwawo. and you put a cross on top of it. Uyakholwa. She's a believer. Babeke nehlahla khona lapho phezu And they kwesiphambano. also have a twig there on top of it. Hayi kuyafanele siyixoxe ngalwesithathu nale hlahla. We'll also discuss this twig story on Wednesday Ngoba phela awukwazi ngaba nehlahla nomzimba ngesikhathi esisodwa ngokwesiZulu. because you can't have both at the same time according to the Zulu customs. Kukodwa One It's should either ihlahla represent the other. noma umzimba. It is either the tree or the body. It's just a branch, yes. Yeah, just the twig of the tree. Cha sibe singagxeki sibe sikhuluma nje isiZulu. We Kulaba abafuna ukwazi iqiniso. won't be criticizing, but we'll be sharing the truth to those who want to know the truth. Memani nezihlobo zenu lezi enibanga nazo iphandle. Bring even your relatives that you fight about. Wena ufuna ukufaka isiphandle. You don't want to put Hey, on the Kufana no bracelet. kufana noma sishadisa la ebandleni. Mina ngimshadisa umuntu ofaka inyongo. I will never marry Ladies, I need you persons to who are angiloko wearing Bible. ngayibona nje. If I see the Faka Bible, iy'ncwadi zami phansi kwekhwapha. I take my books. Uyoshadiswa yile nto oyifakile. What you have on your arm will marry you. Angiphathi ke mawusufaka isikhumba vele hawu. And now when you are wearing the skin, I won't be a part of that. Angikho. I'm not there. Ngishadisa abantu. Who exactly am I marrying? Because angididekile. Because I'm not confused. Ngiyasazi isintu. I know Ngiyawazi the umehluko phakathi customs. kwesiko nomkhuba. I know the difference between customs and traditions. Ngiyawazi umehluko. I know the difference. Ngiyayazi nento engesilo nje eyumhambo nje. I Wayifunda. know things that people just pick up along the way Esizamukele sathi hayi ngezakithi. that we have accepted as part of our Asihlukene labathi culture. hayi mawungakholelwa ezangomeni kusho ukuthi wena uzenza umlungu awusiwa They say if you se-Afrika. don't believe in sangomas, Ubani then wathi it azikho means- izangoma zabelungu? who says there are no white sangomas? Yazi i-India iyona enezangoma ey'ningi kwedlula umhlaba India wonke. has a whole lot more sangomas In fact, than i-Asia Africa. has more sangomas than the whole world In fact, alone. Asia inezangoma ey'ningi kunezwe lonke, inomhlaba So wonke. mawuthi umngoma wena u-Afrika uphambene. So if you say ubungoma is African, It has nothing to do with being you an have missed African. the point. Akuhlangene nje nobu-Afrika. Angeke sinikele bazalwane asike asinganikeli ngobudodana bethu. Anita, so can we all stand? Let us not give up our Can we just sonship. stand? And I wanted to confirm this message on this young man. Sime nyawo bengifuna ukuqinisekisa nje lo myalezo kule nsizwa. That it's not being defiant. to your church Ukuthi akusukudelela ibandla lakho and the teachings. nezifundiso zalo. Son, it was about you. Ndodana bekumayelana nawe. It was about you. Bekumayelana nawe. Now that you've completed the cycle, Ngoba manje usuyiqedile go and apply for indlela that yakho. thing which you came for. Hamba ke uyoyi-applyela And lento see oyizele. God. Umbone uNkulunkulu. You will have to apologize unto Umfundis. Kumele uxolise ke kumfundisi. I spoke to another younger man sometime not long ago. Ngikhulume nenye futhi insizwe sencane kungekudala nje. And he wanted a certain form of impartation from me. Ubefuna ukusulelwa okuthize kogcobo. I said, Say, Ngathi I don't mnumzane want to bring confusion onto your church. angifuni ukuletha idideko ebandleni lakho. Because if you have who I am, Ngoba uma unaloko enginakho you will confuse even your father. uzodida ngisho ubaba wakho. You will start war. Uzoqala impi. Because it will be like I walked into that church. Ngoba koba ngathi ngingene mina kulelo sonto. So if you feel that that anointing you're under is not correct, Ngakho umuzwa ngathi ugcobo kulo akulona. phuma mntanenkosi. You must get out. Amen. Church, there's so much blessing that is upon you. I'm ending with this. Kunesibusiso esiningi esiphezu kwenu ngiyavala ngalokho. There's so much power. Kunamandla amaningi. Oh, I wish you could do this. Ngifisa I ngabe wish. beningenza lokhu. See, you think you are putting your own hand in your head. You are not. Ucabanga ukuthi ubeka isandla sakhe ekhanda lakho. Do you know that the hand of God is the one that is on top of your head right Uyazi now? ukuthi isandla sikaJehova esiphezu kwekhanda lakho njengamanje. Yes, it is God who's touching you right Yebo, now. uNkulunkulu okuthintayo njengamanje. Using your own hand. Esebenzisa lesakhe isandla. Can you feel the warmth of the touch? Uyakuzwa God. ukufudumala kokuthintwa Keep your nguNkulunkulu. eyes closed so that you can enjoy it. Uvala amehlo ukuze uzoyithokozela. Yo, being prayed for by Jesus himself. Ukukhulekelwa uJesu uqobo lwakhe. Yo, what an awesome God. Hallelujah. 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 God, thank you for touching us. No, you are not imagining things. Awuboni izinto. It is God who's touching you. uNkulunkulu okuthintayo. Your hand was just the organ he was using. Isandla sakho bekuyinto nje ayisebenzisile. So whatever sickness that you had, just tell him in your heart right now. Noma ngabe ikuphi ukugula obunakotshela. Whatsoever that you think is ungodly in your life, tell him now while he's keeping his hands upon you. Kutshele manje sabeka isandla Open your sakhe mouth phezu and kwakho. begin to pray and tell Vula God. umlomo wakho ukhuleke utshele uNkulunkulu. Shande ande kezobra hadea sota yama. Reprekesto dira liono sahada. Rakadaka zatsa sobre dariano sayande. Shelende kezobra diano sala kasoya da. Elu mahahaha tekelikezea dos saladeana mande. Rebrozita kadoska. Shesto deriados takarira mayanda. Leto zita hados abrahade leleto soya. Thank you, Lord Jesus, for your touch. Your wishes. He says in John 15, verse 7, Uthi kuJohn 14 15 verse 7. if my word lives in you, Uma izwi lami liphila you kuwe. will ask for whatever Nizocela noma that you yini like. It eniyithandayo. shall be done for you. Nenzelwe kona. Just mention it before you move. Kusho phambi kwakhe. Mention it before you close your prayer. Kusho ngaphambi kokuthi uvale umkhuleko wakho. Thank you, Lord. Your blessing is upon your church. Your fullness is upon your church. It is done. It is done. It is well with your church, Father. Lord, I thank you. It is well, child of God. If you did not feel the effects now, Uma ungazwanga umthelela manje, you will feel it before the end of this day uzowuzwa lingakapheli lolu suku that you were touched by God. ukuthi uthintwe uNkulunkulu. I'm happy I did not lay hands on anyone, Ngiyajabula akekho engimbeka izandla. but I feel like I touched Kepha everyone in the ngizwa ngathi house. ngithinte wonke umuntu. Woman of God, do you mind if I'll ask Prophet Nomkos just to pray with you? Yes, ma'am. Please. Before we close. Ngaphambi ukuthi sivale. Just that warm hug and connection. There are some sleeping things in this woman of God. Kunezinto ezilele kulo wesimame. I want them to be awakened. Ngifuna zivuswe. Just give a hug, ma'am. Give a hug. Nimhage nje. There are some sleeping things that I wanted to see them Kunezinto ezilele engifuna ukuzibona awakened. zivusiwe. This woman is a territorial commander in the heavenlies. Lo wesimame uyena olawulayo But these things have been sleeping for too long. Kepha lezi zinto seyilala isikhathi eside. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father, that there's an agitating, there's a stirring, there's a stirring, there's an agitating. Yes, Lord. Kuyazamaziswa, kuyazamaziswa, kuyanyakaziswa, kuyavuselelwa, kusuka phansi, kuyaqubuka moya oyingcwele. A fountain is brewing out from a belly. She is manifesting all that you are. Thank you, Jesus. You're awesome. Yes, Lord. Let me release a blessing onto the church. Sikhulula isibusiso phezu The kwebandla. Lord bless you. Yes, yes, Lord. Thank you, Jesus. Wow. Thank you, Father, for your presence. Thank you, Lord. I know a woman of God when I meet one. Ngiyamazi. She doesn't incekazi have to yaNkulunkulu introduce uma herself. ngiyibona, ayidingi ukuzethula. Because the child in me connects with the child in her. Ngoba umntwana okimi uhlangana uxhumana nomntwana And there's a limping. Bese kuba khona ukugxuma. If you know the story of Mary and Elizabeth, Uma usazi uyazi indaba kaMaria noElizabeth. there's a limping. Kukhona ukugxuma. The child in me Umntwana okimi meets the child in her. uhlangana nomntwana okuye. The heavens have just connected. Amazulu ahlangene. She just did something she has never done in a long, long time. Wenza into angakayenzi isikhathi eside. Church, the Lord bless you. The Lord keep you. Make his face shine upon you and give you peace. May you be a head and never the tail. May you be a lender and never a borrower. May your coming in and your going out have a blessing that is upon you. May you acknowledge the presence even when your mind was in something else. May you be reminded that you are with God always, at all times. May the fullness of God be manifested upon you. May you see the face of God as he causes his face to shine upon you. May you see the face so that the natural man will die for good and the spirit and the eternal man will rise up and begin to take over. For God had said about you, child of God, the earth is the Lord's, but he has given it to sons of men. It belongs to you. It all belongs to you. Let this grace of God be manifested upon you, that in each and every step, whether you are taking it backwards or forwards, let the blessing manifest. Whenever you shift your feet, let that place confess of the blessing. Let that place testify that the blessed person was there. May God reveal who he is to you. May you walk in the fullness of God. You are walking in total healing. You are walking in total grace. There is no lack upon your life. Whatever was missing has been poured upon you. I release favor. I release grace upon your life. May God walk with you in each and every step that you'll take. I declare this afternoon, it is well with you. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. We've come to the end of the service. And Sesifike esiphethweni salenkonzo. please join us in our weekly Tuesday meetings. Nihlanganyele ke enkonzweni zangoLwesibili. I can assure you that I'll see you here on Wednesday Ngiyanithembisa ukuthi ngoLwesithathu sohlangana where we la will talk. la sizokhuluma khona. You will be allowed to raise a hand and ask me questions. Nizovumeleka ukuphakamisa izandla Stop nibuze me. imibuzo. Ningimise. By law, we should finish by 7:30. Ngiyazi mesiqede ngo-7:30 But be prepared that you might finish at 8 kepha lungiseleleni ukuthi kungenzeka because siqede it's a ngo-8 provocative topic. ngoba isifundo lesi esichukuluzayo. God bless you. Please just do me one last favor. Bokugcina nje Please don't leave the place without hugging two people. Ungahambi la ungahaganga abantu And for those that are visitors, can you please come and say hi to me here in the laba front? abaziva.